Nei. Já, bara velkomin í ölkeruna sem við ætlum að gera upp hérna umferir eittinni í Pepsi kanna og það er gaman að fá okkur hérna til okkar til að taka við viðkenningum og viðkenningar munum afhenda Geir Þorsteinsson, formaður KSÍ og Óttó Einarsson sem stjórnarformaður ölkerunar, það ekki rétt? Þannig að það sem við ætlum að gera öllum bara að afhenda hérna þessar viðkenningar svo ætlum við að taka hérna hópmynd, hérna frammi fyrir að þangað bara hér á eftir og svo með þessi alveg gæti ykkur á veitingum hérna í bóði ölgerðunar og farið þá viðtöl við þá fjölmiðla sem óska eftir. Þannig að við ætlum bara að vinda okkur í það og þetta er sem sagt lið sem er sett upp sem gæti virkað sem 4-4-2 líka 4-3-3, hvernig þú vilt bara stilla því upp. En við ætlum að byrja í markinu og svo sem þótti standa sér best á milli stangana var Sonný Lára Þráinsdóttir í Breiðablik. Hérna. Og þá skellum okkur í vörnina, byrjum á Önnu Björk Kristjánsdóttur í Stjörnunni. Og þá byrjum við að telja upp leikana í vörninni, Málfríður Erna Sigurðardóttir, Breiðablik. Og þá var það Vesturbæingurinn, Hallbera Guðný Gísladóttir, hún var að byrja í Vesturbæinn. Og sem sem ekki síst í vörninni Guðrún Arnardóttir, Breiðablik. Og þá skellum okkur á miðjuna. Þar er fyrst Fanndís nokkur Friðriksdóttir, Breiðablik. Næst er það Vesna Elisa Smirkovits, Val. Og Dagný Brynjarsdóttir er ekki með okkur hérna í dag, komst ekki, þannig að hún fær bara viðkenninguna að senda en gefur mér gott klapp engu að síður. Og síðast það á miðinni, Ásgeir Stefanía Baldursdóttir, Addý. Og við erum með tvo ofláða sóknarmenn í liðinu. Fyrst Guðmunda Brynja Óláðdóttir, Selfossi. Það er ekki alveg rétt merking á þessu, þú fær nýjan grip sendan. Svo að segja á hreinu. Og með henni í framlínunni Berglind Björg Þorvaldsdóttir, Fylki. Og þá áttum við að vinda okkur í þá sem eru svona bestir þarna þar eru utan, besti þjálfarinn Þorsteinn Halldórsson, Breiðablik. Besti dómari umferð 1-9 þótti Bríet Bragadóttir. Og þeir sem þóttu stíða liðið best úr stúkunni, það voru að hérna, hér, yes, núna. Það þóttu vera stuðningsmenn Breiðabliks. Það eru með einhvers líka. Það er hallbjörða sem tegja á móti þessu. Þeir eru að hönd stuðningsmanna. Og síðast en ekki síst, þá var það besti leikmaður umferða 1-9 í Pepsdeild kvenna. Og það er Fanndís Friðriksdóttir Breiðablik. Og þá óskum okkur bara öllum til hamingju með þetta. Og það sem við myndum gera núna er sem sagt að fara hérna framfyrir og taka hópmynd af okkur öllum saman. Þannig að við skulum bara vinda okkur það núna og svo eru fjölmiðlar hérna sem myndum vilja taka við okkur viðtöl þegar það er búið. Takk fyrir það.